Nunca volveremos a ser así de jóvenes. Su primer paseo Viaja, sobre el agua. diviértete, vive. Hablaba Sé de la feliz, moto, jajaja. y sobre todo, disfruta cada momento. Se sentía mucho como se movía el agua. Pensé que se podría caer. Pero no, la pasamos genial. Qué gran experiencia, y luego a visitar el desierto de la Tatacoa.